Mişa Çobanov. Kırlanırdan, ama Germaniyadan. Buraya ne türlü gagauzlar sade gelmedi. Rusiyadan gagauzlar var geldi, Ukraynadan gagauzlar. Siz evdä germanca mı lafedersiniz? Lafederiz karışık. Benim eşim duudu Germaniyada. Onun ilk dili germanca. Duaydık Kitayda, konfutsianets olaceydık. İndiyada induist olaceydık, ya buddist olaceydık. Arap olaydı, musulman olaceydık. Demäk, inan baalı senin duumak erinä mi, osa o baalı doorulaa mı? Allah var, Allah bizi görer, Allah var nicä cezalasın fenaysaydık. No bän nesoy da savaşardım iki yoldan gitmää. Sanardım, ani bendä olêr iki yolda da, iki sklemgedä oturmaa. Kimsey beenmeer ikiüzlü insan. Te nicä biz insannar beenmeeriz ikiüzlülük, Allah da bunu beenmeer. Teklif edildi, ani kim isteer, dua etsin. Dua etsin. Da bän dua ettim. Bän annadım, ani bän isteerim bu yoldan gitmää. İi işlär bu yaşamakta, onnar kolay verilmeerlär. Sän bir şey ii istärsän yapmaa, o da zor. Kolay sade fena yapmaa. O kendi başına olêr. Bakın, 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 sevgili siiredicilär, kim geldi bizim podkastımıza. Mişa Çobanov. Kırlanırdan, ama Germaniyadan. O gagauz Germaniyada. Buraya ne türlü gagauzlar sade gelmedi. Rusiyadan gagauzlar var geldi, Ukraynadan gagauzlar, Evropadan gagauza da sıra geldi. Say Braziliyadan taa gagauzlar olmadı, ama olaceklar. Da te bu gagauz artık 5-6 yıl geeri geçti yaşamaa Germaniyada. Orada evlendi. O beener gagauz dilini, gagauz kulturasını. İ Çobanda da o birkaç video yaptı. Kim çoktandan siireder bizim videolarımızı, esap aldı bu videoyu da. Mişa, hoş geldin. Hoş buldum, İlya. Saa olun, ani teklif ettiniz. Çok insan yaşamadan gitti bu 2021-ci yılda. Büük yangınnar geçti Turţiyada hem Amerikada, yakarak hepsini yoluna gelärdi. Çirkin sel basmaları oldu Germaniyada, Belgiyada, Avstriyada, Rusiyada hem Turţiyada, neredä genä çok insannar öldü. Korkuduç şeylär, angıları çok ölüm hem bozgunculuk getirdilär. Ama hep 2021-ci yılda kuruldu çok türlü iilik kurumları yardım etmää deyni yaralı olannara hem ölülerin aylelerinä. Başkannık hem kendi insan topladılar yardım kuruluşları, nereyi herbiri var nicä para kurban etsin. Gumanizm hem can acıyanı kolvermeer başka insan bir tarafta kalsın bu beladan. Kimsey bilmeer, ne olacek bizimnän sabaa, ne soy taa bela bekleer ilerdä. Sän özleersin mi evini? Sölärsem, ani özlämeerim, yalan söleyecäm. Elbetki, özleerim. Özleerim taa çok insannarı, özleerim. Senselerimi, eski dostlarımı, ana-bobayı, kapu önünü özleerim, yok nicä özlämeyim. Te sän şindi geldin, çok vakıt yoktun. Te kim ki geleräk evä, sän esap alêrsın, burada diişer mi bir şey? İnsannarda, diişiler. Sanêrım, ani esap alêrım, ani diişiler. Var te bu pozitiv diişilmeklär, te ne bän esap alêrım. Kär infrastruktura bizdä küüdä ileri bir sırada asfalt yoktu. O yoktu, olduydu da. Bakêrım, ani trotuar var, yolları yapmışlar küü içindä, şavk var. Okula girdim, şkolaya gördüm, uçitelkalarlan lafettim, onnar söleerlär, ani bu taraftan var pozitiv diişilmeklär. No hep ölä görerim, ani var negativ, demää, ani te aldıynan okulu, bän açan üürenärdim, bän 15 yıl geeri okulu başardım. Biz hem küçük klasta, bana kalsa, 20 uşak vardık. Şindi küü içindä var klaslar beş uşaklan, beş üüreniciylän. Da te bu te bir, ani insan kalêr az. Dedik, ani bän özleerim insanı burada, kimnän bilä büüdüm. Ama geldiynän dä pek siirek kim o eski dostlardan burada küüdä ya da Gagauziyada kimnän var nicä buluşmaa. Te bu bir ne gücendirer, ani insan gider, ama te kimnän dä lafederim burada, hep görerim, ani var diişilmäk hep insanda da, nicä insan düşüner, nicä lafeder, çok işlär sevindirer hep. Bän esap aldım, emigrantlarda çoyunda var bölä bir iş, açan, te demäk, 10 yıl geeri adam gitti Sibirdan, te o yaşêêr yabancılıkta, da o kalêr, te ölä nicä o gitti buradan. Onun gagauzluu kalêr ölä. Da o sanêr, ani burada bişey diişmeer. O sanêrım, burada hepsi lääzım olsun hep ölä, nicä dä 10 yıl geeri, 20 yıl geeri. Ona kalsa, burada hepsi hep ölä, ama halis burada da diişer. Da çıkêr, da bir taraftan çıkêr, ani emigraţiyada taa eski kulturanın variantları taa diri kalêrlar. Zerä burada o diişer. Var düşündün bu işleri? Bezbelli, ölä dä var deyim. Nu, biz çok işleri kaçırêrız, görmeeriz. Genä söleyim, ani okula temenä dä girdim da uşakların üzlerinä baktım, kimseni tanımadım. Ya da te dostlar, kim evlenmiş, kim uşak duudurmuş, bän bunu kaçırdım, görmedim. Da geldiynän, nu, esap, nu, çok işlär eni hep. Senin eşin, senin karın germaniyalı, dooru mu? Siz evdä angı dildä lafedersiniz taa çok? Hem o aranızda olêr te bu türlü-türlü kultura deyni, gagauz hem german kulturası, o hep başka-başka. Olêr mı annamazlıklar ya da nicä siz geçirersiniz te bu türlü-türlü kulturanızı bir ayleda? Olêr, baştan, açan evlendik, taa çok vardı. Şindi ne kadar taa çok bilä yaşêêrız, taa islää üüreneriz biri-birimizi. Da, nu, bän sanêrım ki, boşa demeerlär, karı-koca, ani ne kadar çok bilä yaşêêrlar, taa çok biri-birinä başlêêrlar benzemää. Ama var işlär, neredä biz kıynaş gelärdi baştan, te almışkan, açan imää oturêrız, bän iştän gelerim, bän açım, da oturêrız imää, karı koyêr bana sade. Bän sınaşık, ani aylä oturduunnan imää, hepsicii oturêr, ölä nesoy küçüktän üürendik. Boba, ana, uşaklar yanında. O koyêr sade bana, bän sölädim, sän neçin kendinä koymêêrsın? İ o imiş te artık yarım saat geeri, bir saat geeri. Da beni bu biraz gücendirärdi. Nedän beni beklämedin? Da beni beklämedilär. Da, nu, bana deyni, sofraya oturmaa, masaya oturmaa, o açan aylä toplanêr. Benim küçüklüümdä öläydi, da bakarsa, o diil prost. Ani sofrada lafedersin, biri-birinnän konuşêrsın. Da ona deyni bu diildi, te, ani ölä lääzım olsun, o bunu pek bilmärdi. Onun kabaatı diil. Diil kabaatı da, başka kultura bakarsa, hem dä o göreräk, ani bana deyni bu paalı, o üürener ölä, o şindi sınaşêr, ani bana da islää olsun. Neredäsä bän görerim, ani ona başka işlär yakın, ne bana diil yakın, naprimer, örnek gibi alınca Germaniyada, Almaniyada türklär deerlär, orada taa çok insan plannar koyêr, plan yapêr. Bana zordu çeketmedän sınaşmaa, ani biz kışın artık lääzım yaza deyni te otpuska бронировать, уже plan, bilelim ne zaman, bilelim nereyi gidecez, angı günnerdä artık уже biletleri alêrım. Benim kafamda diildi ölä, bakarsa, burada biz, nu, te, taa spontan, te, koymêêrız ölä plannar ileri dooru. Orada üürenersin te bu şeylerä. Neredä o bana gelärdi, sorardı, bekim, bak уже işinä görä, angı datalarda biz otpuska gidecez. Bän lääzımdı yarım yıl ileri, diilsä taa çok ileri düşüneyim. Bu bana deyni eniydi. Bän annadım, ani bu te genä kultura diişilmekleri. No bu islää iş, bakarsa, bu bir pozitiv iş. Sınaşêrsın taa çok plan yapmaa, neredä onunnan buluşacan, bunnan, burada bunu yapacan. Nu, benimcesinä bu yardım eder biraz. Saa ol, ani paylaştın. Siz evdä germanca mı lafedersiniz? Lafederiz karışık. Nu, benim eşim duudu Germaniyada. Onun ilk dili te germanca. Rusça o sora üürendi. Rusça da biler, lafeder, diil o kadar islää. Nu, lafeder. Da biz pek isteeriz, ani bizim uşaklar rus dilini üürensinnär, iki dil bilsinnär. Bilsinnär iki dil, hem azdan iki dil te küçüktän, ana-bobanın evindän. Da zor rusça üüretmää. Neçinki dolayında herkezi da, ona yaslaya gittiynän ölä dä bölä dä germanca üüreneceklär. Ama ayledä dä uşak küçükkän geçirer taa çok vakıt anasınnan. Anası onunnan lafeder taa çok germanca. Bän iştäykän, avşamneyin gelmişkän, O zaman da her sıra düşünmeerim, ani diiştirmää dili dä lafetmää rusça, zerä iştä lafederim hep germanca. Ama karımnan da nezaman rusça, nezaman germanca, bakarsa, bana lääzım düşünmää bunun için da kendi-kendimi zaap etmää, sölemää, bän isteerim uşaklarım bilsinnär iki dil. Ama bakarsa, uje taa kolay germanca bana da lafetmää. Annêêrım, annêêrım. Ama sän akıllısın, sän çok dil bilersin. Kaç, dört-beş dil bilersin. İnglizcä dä, gagauzça da, rusça da, germanca da. Uşakların da bakarsa hep ölä olacek. Bu zenginnik, nedän olmasın? Nedän? Bu siirek, angı kulturada var, adamnar bölä çok dil bilsin. Bizdä pek çoyu. Tek kim te bura geler, bizdä podkastlara, te bän esaplayêrım, taa çoyu çok dil lafedebiler, dört-beş dil biler. Rumınca da taa çoyu biler, moldovanca da taa. Da bu dillär hepsi türlü-türlü grupalardan. Dil demek, italyanca, latinca, rumınca, ispanca, ona yakın bir roman dillerin grupası diil. Bizim dillär, ani biz lafederiz, onnar türlü aylelerdän, türlü grupalardan. Bak, türk grupası, rus grupası, hem rumın grupası, onnar hepsi, hem ingliz. Hepsi türlü-türlü grupalar. Hiç benzemez biri-birinä dillär, annêêrsın. Da bu stresli bu proţes, ama pek faydalı da. Açan sän kendi-kendini zorladêrsın eni bir iş üürenmää. Çıkmaa kendi komfort zonandan da aaramaa. Bak, eni dil, sän eni dil üüreneräk, lafederäk başka dildä, sän başka türlü dünneyä dä bakêrsın. Bu proţeslär var. Çoyu bu işlär için yazêr filologlar. Sän pek beenersin okumaa kiyat, üürenmää. Hem bilerim, ani sän şindi işleyeräk Germaniyada, ayleni büüderäk, hep o kadar üürenersin. Sän bundan öncä başka universitettä bitirdin kendi uurunu, işini, ama şindi istedin üürenmää teologiya. Bilerim, ani sän aaraştırêrsın taa derindän Allahın lafını, Bibliyayı isteersin aaraştırmaa. Bu şaşılacek bir iş. Pek az kim genç gider üürenmää bölä işä. Çoyuna sorêrlar, sän naşı, popaz mı olacan? Nedän üürenersin seminariyada? Nedän sana bu bilgilär? Nicä sän kazanabilecän sora bundan? İlk, nedän adam gider bu işä üürenmää? Bakılsa, ilk onda inan var. O inanêr. Da sora isteer taa derindän aaraştırmaa. Te şindi benim soruşum sana, sän inancıysın. Nicä sän geldin inana? Nedän sän inancıysın? Nedän sän hristiansın? Zerä caba diil çoktan benim dostum dedi, biz duaydık Kitayda, konfuţianец olaceydık, ya da İndiyada duaydık, induist olaceydık, ya da buddist olaceydık. Gimalayada büüyeydik. Arap olaydın, musulman olaceydın. Demäk, inan baalı senin duumak erinä mi, osa o baalı doorulaa mı? Te sän nedän hristiansın? Zerä duudun gagauz mu? Osaydı annadın, ani hristianlık o halis obyektiv bir dooruluk da oldun hristian. Ya, paylaş. Bän sanêrım ki, te herkez insan aarêêr Allahı. Zerä bän gelerim bu çıkışa, ani bizim var canımız da üreendä, derindä nesaydı insana etmeer, açan o kendi, yoksaydı onda inan. Da o aarêêr cuvaplar te o soruşlara, ani onda olêr yaşamasında, bekim zor olêrlar da insan düşüner bunun için. Taa sıkça insan düşüner büük yaştaykan, te sän dä dedin, nicä, ne adı, siirek kim gençkana gidecek teologiya üürenmää. Da bän dä bu fikiri vardı, işittiim, zerä taa sıkça insan yaşamışkana, açan bekim dä sıra uje geler ihtiyarlamaa, annêêr, ani nezamansa gelecek vakıt ölmää, da o soruşları kendisinä koyêr. Ama kimsey dä küçüktän aarêêr, bekim taa gençtän. Da te nicä bendä dä vardı bu soruşlar, bän kendimä o soruşlara cuvap aaradım. Ne türlü soruşlar? Açan yaşamakta zorluk olêr, açan sän görersin, ani te sän kimäsä inandın, insana, dostların olsun mu, eşin mi olsun, o da taa evlenmeyän kadan, da görersin, ani orada yalan var. Burada seni aldatmışlar. Görersin, te bu diil dooruluk, ani bizim dünnedä var, a bizim dünnedä var diil dooruluk. Yalan dünnedä herbir memlekettä, bizim te bu dünnä kendisi günahker, hem dä taa da prost diil sade günah, dışınsı bizim içimiz ölä bakılsa, zerä te bu fenalık, o herbir adama, herbir ürää etişer bizim içimizä. Da herkezi, bän sanêrım, ani herkezi geler bu soruşlara. Var mı Allah? Neredän bän geldim? Nereyi bän giderim? Da geler sora başka işlär, angısına bizi aldadêrlar bu düşünmeklerdän. Genç kadan herkez düşüner büümää, üürenmää, kazanmaa, ora-bura. Ama bendä dä küçüktän bän bilärdim mamamdan, ani te mamam bek kliseyä alardı, bobam gitmärdi, bobam inanmardı, büün dä bakılsa inanmêêr. Ama mamam bek alardı, bän duudum te bu hristian devletindä, hristian kulturasında, da bizi üüredärdilär, ani var Allah. Da bendä dä vardı te bu annamak, nesoy da, ani Allah var, Allah bizi görer, Allah var nicä cezalasın fenaysaydık. No bän nesoy da savaşardım iki yoldan gitmää. Savaşardım Allahın da üfkesini çıkartmamaa, ama kendimcä yaşamaa, te nicä bän bileyim, benim var te bu neetlerim, bän bölä bunu isteerim tamamnamaa, bunu, bunu. Da bölä bän, bakılsa, 20 yaşınadan sanardım, ani bendä olêr iki yolda da, iki sklemgedä oturmaa. Ama nicä biz hepsimiz bileriz, kimsey beenmeer ikiüzlü insan. Te bän seninnän şindi bölä lafedeyim, da sora senin arkandan da gideyim da başka türlü lafedeyim. Senin için kimsey olsun da. Te nicä biz insannar beenmeeriz ikiüzlülük. Bakılsa, diil bakılsa, bän uje annêêrım, ani Allah da bunu beenmeer. Demäk, sän ikiüzlüydün, zerä sän sölärdin, ani inanêrsın Allaha, istärdin ona inanmaa da, ama seslämärdin onu. Yapmadın, nicä o isteer mi? Osaydı, nedän sän kendi kendinä, nedän sän ikiüzlüymüşsün ileri? Neçin zerä inan soruşlarında. Te inan soruşlarında, dooru söleersin, bän annadım, ani inan, o diil sade te bän kayıl olayım, ani var Allah, ama da bän düşünerim, te ne o inan, bän kendim определяю, bän tamamnêêrım, naşey o inan. Ama varsa da Allah, angısı bendän taa üüsek, taa büük, da Allah sölärsä bölä, da bän bileräk bu dooruluu, bän annadım, ani bän etişmeerim bu uura. Bän diilim dooru, bän çok işlär yannış yapêrım. Nu, bän yapardım kendimi ölä, ani te bän ii çocuk, nu, üürenärdim islää, uçitelkalar metedärdilär, orada bilä te Mişka islää çocuk. Ama bän bilärdim, ani içimdä diil ölä. Da uçitelkalar görmärdilär, te o prost tarafı, ani bendä vardı, ya da anam-bobam görmärdilär. Bän annadım, ani okuyarak da Evangeliyi, ani Allahın standartları onnar üüsek. A bän çok uzakım o standartlardan. Kär insan da düşünsä başkası, ani te bän islää adam. Da bölä bän bunu annadım. Da neçin bän söleerim, ani biz insan, kimsey beenmeer ikiüzlü. Bakılsa, burada da belli, ani te kişi yaradılmış Allahın portretinä görä, da, simasına görä, simasına görä, по образу Божию. O da, bu da hep gösterer, bakılsa, ani Allah da, biz burada benzeeriz Allaha. Biz dä beenmeeriz, açan kimsey seni ikiüzlü getirer, Allah da bunu beenmeer. Da Allah beni sever, Allah hepsini sever. Da Allah ölä bir getirärdi, ani geldi sıra ayırmaa. Allah bana koydu soruş önünä, te bän şindi lääzım ayırayım. Ya bän gideyim bu yoldan, ya bän gideyim bu yoldan, ama yok nicä ikiüzlü yaşamaa öteyä dooru. Da kär orada da bän annadım, ani te bu yol dooru. Allahlan taa islää. Allah gösterdi bana türlü olayışlardan, neredä bän te dostlar tarafından, aylemdän, iştän, neredä bän koyardım neetimi, bän annadım, ani hepsi başladı bozulmaa. Hepsi kırılardı, her erä bän umutumu koyardım, kaybelärdi. Bän annadım, ani yok nicä bir şeyä umudumuzu koymaa, kimseydän yok nicä umudunu koyasın. Zerä kişi var kişi, insan var insan, da herkez düşüner kendi kendinä. Te bu yalannarı gördüünän dä bän annadım, ani dooru yol te burada, Allahlan, nicä Allah sana gösterer. Ama o zaman da bana etmärdi kuvet ayırmaa o dooru yolu. Neçin zerä, nu, bakılsa bu, te bu girginnik, zerä bän annêêrım, ani bän ayırasım bu yolu, o zaman bän lääzım sesleyim dä Allahı, diil geleyim Allaha da, te biz bilä gideriz, ama bän esaplayacam, bän söleyecäm, nasıl olsun. O kolay yol diil. Diil kolay yol, da. Ne, kendini aşaltmaa, bakılsa bu te zor. Herbir insana, ama te bizim kulturamızda da bu biraz var, te bu girginnik. Ama adamlarda taa çok, ne kadar hep karılarda, ani te sän söledin, senin lafın olsun, sän kendin söleyecän, ölä dä olsun. Da bana zordu verilmää bu yola, verilmää Allaha. Ama burada da Allah gösterdi, ani O beni sever. Da o olayları yaşamada ölä yaptı, ani bana yardım etti te bu yola gelmää, verilmää Ona, Ona inanmaa. Da büünkü günädän bän hiçbir sırada bunun için pişman olmadım. Te senin laflarına görä bän annêêrım, ani çıkêr, ani yok nicä, sän var nicä duasın hristian kulturasında, hristian aylesindä, ama hristian olmaa deyni hälä kararlasın. Ölä mi? Nedän hem nicä, nasıl sän, nicä sän kararladın olmaa inancı? Bakarak geeri, bän annêêrım ki, annêêrım, ani burada var te bu, Allah işleer, bakılsa, barabar insannan, ne? Allah yapêr kendi tarafından, ne o lääzım yapsın. O uje yaptı bunu, tamamladı. İisus Hristosta Allah ilk geldi bizä. Bakılsa, Allah bu ilk adımı yapmadı, bän bunu yapamayaceydım. Biz nicä insannık, biz bu adımı yapamayaceydık. Da hep ölä vardı te bu Evangeliya, da, dooruluk, istinalar, angısını bän bilärdim. Neredäsä klisedä işlärdim, neredäsä mamam annadardı, babam annadardı. Da bän annardım, ani angı tarafa aaramaa. Ama soruş, biz bir şey bilärkän, ne yapêrız biz bu, te ne sän uje bilersin, ne artık bilersin. Da bitkidä geler oraya, ani lääzım kararlamaa. Zerä bu inan, o herkezin kendi решение, kendi kararı. Kararı, da, herkezi ayırêr kendin için. Da bän sanêrım, ani çoyu biler, te bu bilgi var, annêêr, annêêr, neredä biz diilsik dooru, ama bitkidä genä geler soruş te buraya, kim olacek taa üüsek. Ama te nicä sän inandın demäk? Sän dua ettin mi, kliseyä mi gittin? Nicä, nasıl olêr bu iş? Te adam annêêr, ani dooru, okudu Evangeliya, annêêr, ani o günahker, ani o yannış, ani var, isteer dooru yoldan gitmää. Te ne yapsın? Te nicä bu olêr? Nasıl adımnar te sän yaptın? Bendä bu oldu öncä bir proţes. O olmadı bir gündä, te bir duadan. Bän taa getireyim aklıma, ani olduydu ölä bir sıra bän pişman olduydum, istedim, savaştım bir sıra. Nasıl duayı sän okudun? Bän okumadım dua. Bän açan annadım, ani Allah bölä söleer, da Ne anda sän annadın, ani Allah ölä söleer? Neredä? Bän, vardı o zamannar. Diil, bän isteerim insannar, kim siireder, annasınnar. Kendim dä taa ii annayım. Bän Düşündä mi gördün, ses mi işittin? Nicä sana Allah söledi? Bizdä var kliselär da, biz yaşêêrız hristian devletindä. Da vardı bir gün tölä toplantı gençlär için, çocuklar, kızlar. Neredä gençlerä deyni служение yapıldı, toplantı. Da açan oradan, neredä bizim dilimizdä, angısını bän annadım, angısı benim üreemä, fikirimä etişärdi, annadılardı. Da bän annadım, ani bu laf benim için. Bu te ne söleer, o beni söleer. Nasıl laf? Bibliyayı mı okuyardılar? Bibliya okuyardılar, annadardılar onu, nicä o bizim vakıda относится olêr, benim yaşıma. Da teklif edildi, ani kim isteer, dua etsin. Dua etsin. Da bän dua ettim. Sän dua ettin. Kendi laflarımnan, ani bän annadım, ani bän isteerim bu yoldan gitmää. Ama çok diişilmedi. Geçti, nu, bän duyardım te bu kolay, nasıl da sansın, ük arkamdan almışlar, ilinnik duyardım. Ama açan bän döndüm geeri bu toplantıdan sora, hep orada te üürenmää, iş, iş, naşı yapardım, bişey diişilmedi yaşamda. Taa gelmeyincä, bakılsa, 1,5 yıldan sora, neredä, nu, bän inanêrım, ani Allah o vakıt beni kolvermedi. Allah hep o kadar işlärdi, Allah isteer, ani diil bän sade te bir dua ona söleyim da burada avtomatiçeski hepsicii kendi erindä erleşti. Allah istärdi benim üreemi diiştirmää da, ani bän bütünnä onu kabledeyim. Da Allah işlärdi benim yaşamamda. Da geldi sora te o vakıt, nicä bän söledim, ani benim yaşamamda hepsicii ölä başladı dönmää, ani bän annadım, ani bän laflan söledim, dua ettim, ani te bän isteerim izlemää, ardına gitmää Allahın, ama lafımı tutmadım, ardına gitmedim. Da üreem dä diişilmedi. Da sora diildi lääzım bana, ani ansı toplantıya gitmää, bän tutêrım aklımda, bän evdä, geldi te o avşam, nicä bän gittim Büükbaşa, yalnız diz çöktüm. Da yaşlarlan gözlerimdä, neçin deyni uje yoktu nicä te bu ükü kendi sırtımda taşıyım. Bak, da Allah lääzımdı bana te bu zorlukları benim yaşamamda versin. Ani bän bitki bitkiyädän annayım, ani belä yok nicä öteyä dooru gitsin. Da ölä bän uje artık fikirimnän, istediimnän, heptän annayarak, naşı bu bana deyni, naşı bu yol getirecek bana, ama inandım, verildim Allaha. Da te o zamandan Allah halizdän diiştirdi. Çok işlär diiştirdi benim üreemdä, benim harakterimdä hem benim yaşamamda da. Neredä bän görärdim, ani yok umut, Allah başladı düzmää, nicä o biler, diil nicä bän bilerim, nicä o biler. Da. Hristian olmak o diil bir moment, açan bir dua söleysin da gideysin, genä yapmaa ne isteysin, ama o bütün harakterini, bütün yaşamını, bütün dünneyä bakışını, мировоззрениени diiştirer da yapêr ölä, ani o beensin onu. Da sän dä te o dooru yoldan gidersin artık. Demäk, sän olmadın, sän artık yaptın ölä, o olsun çorbacı senin yaşamanda, diil sän. Ölä, bizim Evangeliyada hep biz okuyêrız, ani açan geldiydi Nikodim, o vardı bir farisey, da o vardı bir inancı adam. Tamam. Angısı hepsi kanonnarı bakardı, ne istärdi. Da o geldi İisusa soruşlarlan. O annadı, ani bölä şaşılacek işlär, angılarını İisus yapardı, yok nicä kimseydi te insan yapsın, bu sade Allahtan. Bu ya, nu, Allahın Oolu bölä var nicä yapsın. Da. Onda vardı soruşlar da, Hristos, göreräk ona söledi te bu fikiri, lafça sölämeyecäm, ama ani kim enidän duumayacek, o girmeyecek Allahın padişahlıına. Gök padişahlıına, da. Da, te bu enidän duuma, bakılsa, o diil te ne bän var nicä kendim yapayım, o ne yapêr Allah. Ama orada duuêr bir eni adam, ürek diişiler. Ha? Yok nicä, bakılsa, yok nicä olmaa aslı hristian, ama kalmaa o eski, Kuyuda. Eski kuyuda. Neçin zerä Allah diiştirer. Da bu belli olêr senin laflarında, senin yaptıklarında, yaşamanda, nicä sän başkasına danışêrsın, başkasınnan kendini götürersin. Da herin biz seslärseydik, Allah yardım eder. Bizim te açan biz, açan enidän insan duuyêr, biz okuyêrız, ani Allah kendisi girer onun içinä. Ayoz Ruh geler. Da ozaman diil bän yalnız başka, ama biz ikimiz. Biz barabar. Da o çok yardım eder. Zerä bän annêêrım, ani onsuz bendä kuvet olmayaceydı nesä dä yapmaa. Kuvet olmayaceydı prost etmää. Kuvet olmayaceydı susmaa neredäsä da, neredäsä dayanmaa. Da şindiki biz duuyêrız iki kerä. Bir kerä ana bizi duudurêr, bir kerä dä enidän duuyêrız Saabiyä deyni, Allaha deyni, Gök Padişahlıına deyni. Dooru çıkêr, ölä çıkêr. Da sän duudun iki kerä çıkêr. Nu, adam, insan, onda var güüdä, ama var can da. Bän sanêrım, ani hepsi bununnan kayıl. Da açan biz okuyêrız Bibliya, Evangeliya, biz göreriz, ani te bu günahın beterinä adam duuyêr günahkär. Hepsi günahkär. Te kimsä söleer, inanêr, ani uşacık duuyêr, o angel gibi, o pek islää, da sora onu yaşamak bozêr. Ama Bibliya söleer başka türlü, ani insan, uşak duuyêr, o uje günahkär. Da burada pek kolay annamaa, açan uşak gecä istedii var, o aalêêr, o baarêr, o düşünmeer, ani boba, ana yorgun, ona lääzım uyusun, susayım. Net, o aalêêr, o düşüner, ani ona versinnär, naşey o isteer. Burada uje annêêrsın, ani kişi duuyêr, o duumasından günahkär. Da Allah, bileräk bu problemayı, o artık düşündü, nicä genä kişiyi kendisinä çevirmää. Da onuştan da bän inanêrım, ani geldi İisus Hristos, nicä yazılı, ani o oldu bizim için te bu kurban. Neçin zerä bän dä, sän dä, kimsä dä kendi kuvedinnän, kendi islää yaptıklarınnan savaşsan da, ne olsa da istesän, biz bunu yok nicä kazanalım. Ama onunnan da kurtarılêrız, inannan kurtarılêrız. Ani Hristos, Allah artık hepsicini yaptı. Biz lääzım inanalım, kabledelim. Da ölä yazêr Bibliya, ani açan biz inanêrız, açan biz pişman olêrız, inanêrız, ani İisus Hristos o Allahın Oolu, inanêrız, ani kişi günahkär, da te bän o günahkär. Hem dä diil sade kayıl olmaa, ama da kabletmää dä taa. Zerä bän biläsim, ani te bän hasta, ama gitmääsim bolniţaya, bana yardım olmayacek. Ama bän inandıykan da kablettiynän, pişman olduynan, Allahı seslediynän, ölä yazêr Evangeliya, ani Allah kendisi geler, Allahın Ruhu bizim içimizä geler. İisus geler bizim içimizä. Da Bibliya yazêr, ani te bu enidän duuma. O zamandan biz olêrız Allahın oolu, da, Allahın kızı, da Allahın uşakları olêrız. Allah bizi götürer. Derin hem önemli işlär söleersin. Sän kısadan Bibliyanın en önemli erlerini şindi paylaştın. Te sän söleersin, işidärmişin Bibliyayı, klisedä işidärmişin Allahın lafını, nicä okuyêrlar, nicä annadêrlar ondan. Dua etmişin bir-iki kerä, inanmışın, da te başlamış diişilmää yaşaman. Ama başlamış bu proţes, senin yolun inana Bibliyadan. Onun lafından. Hem duadan. Ama Bibliyaylan baalı var çok soruşlar, stereotiplär. İsteerim sana sorayım birkaç soruş onunnan baalı. Çoyundan, bu diil benim dä soruşlarım, ama çoyu insannar komentariyalarda yazêrlar bu soruşları. Sorêrlar bana da, başkasına da onnarı. Te ilk soruş. Herbir insan, herbir adam, karı var nicä okusun Bibliyayı? O zor bir kiyat. Çoyu söleer, başladım okumaa, da zor geldi. Zor annamaa, bunu, bu lafı annamêêrım, burada rodosloviyeymiş annamêêrım, bunu annamêêrım, bunu annamêêrım. Da çoyu deerlär, bän onu okuyamêêrım, annamêêrım. Okusun kim seminariyada üürendi, okusun popaz, okusun kimin haberi, klisä insannarı, o bana annadacek, ne bana lääzım bilmää. Da te, bän sade, простой человек, bän sade bir insanım, bän annamayacam onu. Kayılsın mı sän bundan? Ani Bibliyayı herbir insan yok nicä okusun. Zerä o herbir insan annayamayacek onu. Bän kayılım, ani zor, ama bakarsa, ii işlär bu yaşamakta, onnar kolay verilmeerlär. Sän bir şey ii istärsän yapmaa, o da zor. Kolay sade fena yapmaa. O kendi başına olêr. Ama bir şey zor istediynän düzmää, annamaa, orada lääzım fikir koymaa hep. Da biz okula gideriz, üüreneriz, o da zor. İçin herbir lääzım seminariyaya gitsin, üürensin, annamaa deyni Bibliyayı. Diil, nicä istärseydi dä, varsaydı kolaylıı, gitsin, burada bir şeycik prost yok. Ama te ileri Bibliya okuyardılar sade popazlar, te kim üürenmiş ileri Bibliyada. İntelligentlar, akıllı insannar, bilgi insannarı hem o zaman Bibliyada te almışkana o 15-inci asirdän Bibliya yazılıydı latin dilindä, yanılmasaydım, benim geler aklıma Martin Luther. Da, da, da. Hem grek dilindä. Grek dilindä, da. Da o zaman, elbetki, çoyu bilmädilär bu dili. Onu sade biraz bilärdi. Da vardı te bu, Evropada latincä taa çok okuyardı. Bizdä, bizim erlerdä taa çok eski slavän dilindä hem grek dilindä. Zordu annamaa bu dili, hem dä çoyu bilmädilär heptän bu dili okumaa, annamaa. Ama Bibliya onuştan çevirildi türlü dillerä. Bizdä büün var te bu zenginnik, ani sän var nicä Bibliya alasın gagauz dilindä, rus dilindä, moldovan dilindä, angı da, nesoy da olmasa senin naţiya, sän bulacan Bibliya senin dilindä. Var büünkü te современный çevirilär, ani diil te bu eski dildä, ama sän okuyarak sän onu var nicä annasın. Te bän sana istediynän bir şey sölemää, bän söleyecäm sana ölä, sän beni annasın. Ne fayda, bän sana söleyecäm dä, sän beni annamayacan da, bän dä sora gelecäm dä taa seni cezalayacam, ani sän beni seslämedin. Onuştan göreräk, ani Allah var, o bir sevgili boba, ani beener insanı, o isteer, ani herkezi onu annasın. Bakarsa, Allahın planında, ani herkez var nicä okusun, herkez var nicä annasın. Almışkana ilk sıra, elbetki, bana zor olacek. Ama, nu, al sport, adam, ani hazırlanêr olimpiya oyunnarına, o yok nicä büün başlasın da sabaa uje olimpiyada pay alsın. O çekeder yavaştan. Ona çekmedän pek zor. Te bän büün çıkarsaydım 10 kilometra kaçmaa, benim soluum etmeyecek. Ama te o, kim çok kaçêr da kalêr, geeri urmêêr, o da, ondan sora taa çok, taa çok, taa kolay olêr. Hep ölä bakarsa, Bibliyayı da okuyarak, üüreneräk, dua ederäk, biz başlêêrız annamaa, taa çok annamaa. Beki insannara zor onu okumaa, annamaa, zerä bu diil başka kiyatlar gibi. O diil Tolstoy gibi, diil Dostoyevskiy gibi, diil Tanasoglu gibi da kiyatları. O Allahın lafı da, onu okuyarak sän diil sadecä fikirinnän deneersin annamaa, ama okuyarak proţesindä o seni diiştirer. Da o işi zor. Zerä fikirini dä, canını da herbir tarafından. Bän dä düşünärdim, çok bu soruşa şindi dä düşünerim. Herbir insan var nicä annasın, okusun. Te sän meraklı bir fikir verdin, ani Allah saabi verdi kendi lafını insannara, da o isteer herbir insan annayabilsin onu. Herbir insan. Da o ölä yaptı, ani herbir annayabilsin. Bundan başka, te bän getireyim aklıma benim malimi. O raametli artık. O iki klas mı kaç bitirdi şkolada. Güçlä okuyabilärdi sadecä. Rus bukvalarını bilärdi. Kirilliţa. Da te gagauzça Eni Baalantıyı çevirdilär. Da biz ona kimkee gidärkän, avşamüstü gideriz onnara musaafirlää Kongaza. Da görerim, okuyêr, okuyêr. Te babucuk 70 yaşında, 65 yaşında. O okuyêr Bibliyayı. Da annêêr onu. Aalardı okuyarak. Sevinärdi, bizä sölärdi. Bakın, okudum, bu kadar adın şaşêrım. Yani islää, yani gözäl, yani tatlı laflar. O üürenmedi seminariyada, o şkolada da çok klas almadı. Ama Allahın lafı, Bibliya dokunardı onun canına da. Allah bir şey sölärdi ona kendi lafı aşırı. Ona deyni dä. Da bu dädum da hep ölä. Dädum bitirdi dört klas sadecä. Hep ölä. Hep buna benzeyän bir istoriya. Da diil sadecä bän, bän çoyunu bilerim, kim taa bölä. Da bu örneklär bana kalsa en kaavi argument, ani herbir insan okuyabilir, annayabilir, Saabiyä, Yaradıcıya yaklaşabilir. İki fikir söleyecäm. Bän şindi hep üürenerim. Teologiya üürenerim da geçti güz tanıştım orada bir insannan. O kalmış taa iki kurs alsın, bekim bir yıl, ne kadar geçecek başarıncasına. Da o bana söledi, açan onunnan biz buluştuk, dedi, taa iki afta da bän olacam 82 yaşında. 82 yaşında insan, da te o üürener, o isteer annamaa. Bän sanêrım, ani neçin bän oraya gittim üürenmää, hepsini bän isteerdim annamaa. Bän isteerdim, te o kendim neylär bilmärdim, soruşlar, ani bendä vardı, bän isteerdim onnarı bulmaa kendim için, diil kiminsin için. Da bu bana söleer, hep bu bana deyni bir örnek, ani biz bir şey halizdän aararsaydık, biz koyêrız kuvet da onu izlemää, aaramaa buluncasına. Bän pek istämäseyim, bän pek aaramasayım, ozaman bulunêr her zamanda, nesaydı, neredä bän var nicä sölemää, te bunun için, bunun için bän nesä aaramadım. Hem te ikinci fikir, bän sanêrım, ani neçin biz okuyarak Bibliyayı kimi kerä neläsä dä annamêêrız, ya da biz söleeriz, ani o zor, zerä bir şey üürendiynän, açan bän okuyêrım da Bibliya açıklêêr te benim harakterim, benim üreemi, ne fena var, nesä. Da ne Allah bendän isteer bunun için, ani bän pişman olayım, ani bän seveyim duşmannarımı, prost edeyim da bunu zor yapmaa. Ya, deyni. Da bän te bu küçük, ne bän artık bilerim, yapmasaydım, bana kalan işlär dä zor açılacek. Neçin zerä var kim okuyêr bilgi için, ama Bibliya diil o kiyat, ani sadecä bilgi için, ani biz bilelim. Bibliya ölä kiyat, o практически. O gerer bizim üreemizä, o gösterer bizim yaşımızı, o bir ayna gibi. Da açan sän onu okuyêrsın, ama sän diilseydin kayıl diişilmää, sän çok işleri dä annamêêrsın. Te ne var, мудрость dediynän rusça, gagauzça, akıl da. Akıl, o diil sade sendä bilgi olsun. Ama ariflik, akıl da. Nesoy te bu bilgileri, ani sendä var, yaşamaya koymaa. Da yaşamaa ölä, ani hem Allah sevinsin, hem sän sevinäsin, insannar da senin dolayında sevinsinnär. Te bu ariflik. Zerä var kim biler, kafaları büük, ama yaşamêêr ona görä. Da orada kimsey sevinmeer. Te bän bilecäm, görecäm senin yannışlıını, da sana sade söleyecäm, te sän burada diil dooru yaptın. Ama kendim ölä yaşamayacam. Da en akıllı kritik dünnedä olacan. Ne fayda ondan? Olmayacek ne bana fayda, sana da fayda çok olmayacek bundan. Da onuştan açan biz savaşêrız okumaa Evangeliyayı, ama diilseydik kayıl diişilmää ona görä. Bakılsa, o te taa bir köstek, angısı durgudêr çoyunu. Neçin ona brakılêrlar ya da söleerlär, ani bu zor, da okuyarak inatlanêrlar, inanmaa istämeerlär. Brakmêêrlar bu kiyat diiştirsin onnarı. Bu, o işim çoyuna zor geler. Benim şindi geler aklıma bir däduçuk bizdä küüdä. Bir zamannarda o, bakılsa, hem ihtär dädu bizim küüdäydi. Da benim dädum onu hep bilärdi. Benim dädum hep gezärdi kliseyä. Da pazar günü açan o kliseyä gidärdi, öbür däduçuk oturardı kapu önündä, te sokakta, Tokatlıın yanında. O bilärdi, ani benim dädum inancı. Da dädu geçärkän, Durgunardı onunnan, bir-iki laf sölärdi, ne yapêrsın, nicä işlär. Da taa benim dädum başladıynan ona Evangeliya sölemää, o dädu sölärdi: "Всё, annatma bana bunnarı, sän bunnarı bana annadarsın da bän onu bilärseyim, sora bendä olacek te bu te sorumluluk, sorumluluk, ani bän lääzım sesleyim." Da o sanardı, ani o bunu işitmäseydi, annatmadıysa, o te bu sorumluluktan bir tarafa var nicä çekinsin. Da bakarsa, te bu te hep bir faktor, ani çoyunu durgudêr zem. Orada lääzım diil sade annamaa, lääzım taa kabletmää da çok işlär. Kabletmää, ani biz çok sıra yannıştık. Da te bu durgudêr çoyunu. Taa bir iş. Okuyarak Bibliyayı, biz onu kendicesinä mi annêêrız? Osaydı onda var bir obyektiv dooruluk, angısına görä o herkezini doorudêr, üüreder. Demäk, onun teksti en üüsek, da biz ona görä savaşêrız, hepsi insannar, kim onu okuyêr, annamaa onu. Osaydı biz alêrız onu da kullanêrız, nicä isteeriz mi? Zerä kimisi ölä dä yapêr. Ne türlü o kiyat, nicä dooru onu okumaa da annamaa onu dooru, yannışlık yapmamaa okuyarak onu deyni. Nicä okumaa onu ölä, ani kendi maanalarını sokmamaa oraya, neredä o yok. Ya te, nicä annamaa, ani bu kiyat bizi üüretsin da olmasın ölä, ani biz üürederiz, nicä onu dooru annamaa. Annêêrsın bu soruşu? İnterpretaţiya sorusu. Bän sanêrım ki, biz yok nicä heptän kendi maanamızı hiç koymayalım. Neçinki biz hep o kadar büüyeriz kulturada, dilimizdä, biz koyêrız nesoy da maana hep o tekstlerä, angılarını biz okuyêrız. Ama hem bunu lääzım hep üürenmää dä, bakarsa, dooru annamaa. Ne, zerä Bibliya o diil kolay kiyat. Bibliya yazıldı çok üzärlän yıllar. Başka-başka yazıcılar onu yazdı, angılarını Allahın Ruhu dürttü bu lafları yazmaa, o Allahın kiyadı, ama çok istoriya vakıtlarında yazıldı. Dooru ki lääzım buna da hep üürenmää neredäsä dä, te bu intellekt lääzım, düşünmää diil kolay herzaman aaramaa. Başlêêr okumaa. Herkez onu okuyarak. Biz var nicä mi onu dooru annayalım? Osaydı herkezi çekecek kendi maanasını mı ona koymaa? Nicä okumaa ölä dooru onu annamaa deyni? Hem biz alasaydık sade bir küçük paycıızı, almadan bütün Bibliyayı te bütünnä, var nicä çok yannışlık yapmaa. Ama okuyarak bütünnä, hepsi erleri, naşı Bibliya üüreder, o temaya ya bu temaya, biz taa az yannışlık var nicä yapalım. Bän sanêrım ki, dooru, ani herkezi var nicä annasın. Neçin, nu, olmayaceydı faydası. Elmi olaydı orada ölä bir zor kiyat, ani yok maanası da taa çok dolaştırêr. Bu olaceydı prosto, ama bu diil Allahın planı, onun istedii, onun istedii, ani biz onu annayalım. Da ne yazılı Bibliyada, o eter, ani insan, adam okuyarak inansın, görsün, ani Hristos var Allahın Oolu, görsün te bu dooruyu da inansın. Bu eter. Var soruşlar, angıları zor, var soruşlar, neredä мнениялар başka. Kimisi bölä annêêr, kimisi bölä annêêr da zor bulmaa te bu birlik orada. Ama bu diil te o hem önemli soruşlar. Önemli temel işlerdä Bibliya bir türlü yazêr da hepsi var nicä annasın onu, da annasın onu dooru. Tamam. Aha, aha. Sän şindi neresini okuyêrsın Bibliyada? Bän okuyêrım Psalter. Okuyêrım başka çeviridä. Şindi esap aldım, ani sınaştım bir çeviridä okumaa, Da açan okuyêrsın başka dildä mi ya da başka çeviridä, biraz nesä dä eni görersin. Da başka neredäsä eni işlär açılêr sana. Da, meraklı bir iş. Saa ol, Mihail, biz derin bir temaya girdik. Az kiminnä var cala etmää bölä derin soruşlara, inan için hem Bibliya için. Biz büün lafettik, var nicä mi inanmaa Bibliyaya, nicä onu dooru okumaa, hem neredän geler inan, hem var nicä mi duumaa hristian kontekstindä, kulturasında da halis ölä dä inanmamaa bütün ürektän. Hem nicä te o inan geler. Pek interes temalara lafettik. Diindik eni soruşlara. Herkezinä, elbetki, biz şindi cuvap verämeyecez, vermeyecez dä, ama düşünmää, lafetmää, okumaa, aaraştırmaa herzaman lääzım, hem herbir kişiyä lääzım. Bän hep esap alêrım, ani te ne kadar bän şindi Gagauziyada bulundum, kiminnän buluştum, lafettim. Hep esap alêrım, ani insanda var te bu istemäk. Aaçlık. Aaçlık. Ani onnar var soruşlar, onnar aarêêrlar, onnar kayıl te bu temalara lafetmää. Bän da lafederäk görersin, ani soruştan başka soruşlar gelerlär. Da bu bir islää tarafı, bän sevinerim buna. Ani biz var nicä bu temalara lafetmää. Başka taraftan düşünerim ki, bu olmasın sadece te lafettik da всё, burada bu kadar etti. Ama ani te ne даже, ne biz üüreneriz, ne cuvaplar bileriz, te bu ne azıcık ne bileriz, ona görä savaşalım yaşamaa. Yaşamaa, seslemää, da inanêrım, ani ozaman taa çok açılêr, taa çok üürenersin. Da, te sän pek çok söleersin seslemäk için. Ani okumaa, dua etmää dooru, islää. Ama halis inancı, halis hristian, halis baalantı Saabiylän, Allahlan, Hristoslan olmayacek, eer seslemäk yoksaydı. Te sän te bu işi çok büün andın. Ne kadar, te, demäk, halis hristian inancı sän olamayacan, eer seslämeyärseydin Saabiyi. Bilersin bölä lääzım, ama seslämeersin. Demäk, iş seslemektä durêr. Dooru. Beki o işi çoyu isteer olmaa hristian ya da deer kendisinä artık hristian, ama halis olamêêr. Da biraz taa derin gittin, o halis hiç düşüner, bän hiç hristianım da osa diil mi? Ateist hristianım çoyu deer kendi kendilerinä. Beki nedän bölä? Zerä seslemäk mi yok? Alçak boyluk yok. Nedän? Nu, hem o alem, hem zor, ne bizä veriler. Seslemää. Seslemää. Taa küçük yaştan bu iş en zor geler bizä. Da, küçüktän üüreder ana-bobalar, ani te var bu avtoritet. Küçük uşak lääzım annasın, ani var kimsey dä ondan üstün. Buna onu üüretmäsek, o olacek, bandit olacek. Hırsız olacek. Küçükkän onda ana-boba, biraz taa büüdüünä o te üüredicilär okulda, var, nu, gosudarstvo da var. Devlet var. Devlet var, türlü organnar, angısına bizim üstümüzä durêr. Da bu hep bir portret ya da obraz. Ani gösterer, ani hep ölä örnek da, ani var bizim dä üstümüzä kimsey, var Allah. Ama bileräk bunu, zor kabletmää bunu. Zor seslemää mamu-papayı. Zor neredäsä aşaa kalmaa. Zor Allahı da seslemää, naverno. Baştan ölä düşüneriz. Ama biz yok nicä, neçin dä biz yok nicä seslämedän, nicä söleyim taa dooru. Büüyelim. Diil sade büüyelim, ama, nu, herin biz seslämäseydik, Ozaman biz kayıl olmêêrız, ani kimsey bizim üstümüzdä var. Te açan... Hoduluz. Hodulluk, da. Nu, bakarsa, te bu hem büük günaydı, ani oldu hep Edemdä, Adam, Eva, onnar seslämedilär. Zerä onnar, nu, kendini koydular Allahlan bir uura. Da, nu, seslemeksiz yok nicä olsun. Beki o işi dä Adam hem Eva şeytanın, yılanın yalannarına inanmaa başladılar. Bölä kolay verildilär onun yalanına, zerä seslemää istämedilär Saabi, Yaradıcıyı. Beki o işi biz dä büünü o kadar da kolay aldanêrız. Zerä diiliz kayıl seslemää en üüsek avtoriteti, en üüsek önderciyi, Yaradıcıyı. Da seni te o taa ufak, taa alçak bulunan öndericilär seni pek kolay kullanêrlar. Zerä sän annamêêrsın, ani var en üstün te o te. Benim geler aklıma laflar Evangeliyadan, Hristos söleer, yanılmasayım, ani tanıyacınız dooruluu, da dooruluk yapacek sizi serbest. Serbest. Bol serbest. Açan biz bilmeeriz hem üstün kuvedi, açan biz bilmeeriz, tanımêêrız dooruluu, biz çok yalannara inanêrız. Çok yannışlık yapêrız. Korkêrız insandan, ama korkmêêrız Yaradıcıdan. Ama tanıyarsaydık dooruluu, tanıyarsaydık Allahı, ozaman açılêr gözlär çok kişilerä. Da bu bizim üreemizi dä o ilin eder, nicä bu ük, ani sän taşıyêrsın onu bilmezliktän, Allah onnadan seni kurtarêr, bu taraftan da yardım eder çok. Ama te bu bilmezlik bir taraftan, hem dä istämemäk seslemää. Bu ne çok köstek koyêr, çok durgudêr. İlk te Bibliyada yazılı, ani Saabi Allah karşı durêr hodullara, ama verer kendi ilinniini, verer kendi selametini alçak boylulara. Бог гордым противится, а смиренным даёт благодать. Açan biz bileriz, ani var bizim üstümüzdä Saabi, Yaradıcı, var üçlü birlik, Boba, Ool hem Ayoz Duh. Da Saabi Allah sever bizi. Biz başlêêrız dooru dünneyä bakmaa, gözlüksüz. Biz annêêrız real işleri. Onun lafı bizä verer kuvet hem bilgi, hem akıl, ariflik hergünkü adımızda. Hem dä biz artık dünnenin yalannarına verilmeeriz. Biz herzaman annêêrız, kimiz biz, kim Allah, kim insan dolayımızda. Her şey, temel bizdä var, annêêrsın. Da ne dä olsa bizim evimiz, nicä te o ev, ani taşta yapılı, taş üstündä. Da ne türlü dä yaamurlar, lüzgerlär olmasa, hem sular gelmesä, o ev duracek çetin. Zerä o taş, o Saabi İisus Hristos, diil kumda, dünnenin yalannarında biz yapêrız evimizi. Te bän Soljenitsının kiyadını şindi okuyêrım, «Архипелаг ГУЛАГ». Annadêr Stalinin zamannarında, açan repressiyalar vardı, açan insannarı, inancılar için pek glavayı beendim. Kim Allaha inanêr, çoyunu inancıları, kliselerdän popazları, çoyunu yollardılar GULAGa, kapannara, klisä insannarını. Da te sendä evdä Bibliyayı buldular, gördülär, ya da kimäsä sän söledin Allah, ya da dua ettin, ya da bişey, pek çoyunu yollardılar kapana. Ya da te sendä evdä gördüseydiler ikona, da komşu beenmärseydi seni, gitti NKVD-yä söledi, yazdı, te o dua eder. Te o bir laf yannış söledi devletä karşı. Te onda var ikona evdä. Seni alardılar, kapardılar, yollardılar GULAGa. Soljenitsın çok-çok yazêr bu işlär için. Da o ne türlü çıkış o yapêr? Bän pek beendim. O yapêr çıkış, ani inancı insannar kapanda, GULAGta, katorgada. en kaaviydilär. Onnarı kıramazdı devletin sisteması. Ne türlü dä denämesä. Yalannarlan, intrigalarlan, düümäklän, karţerlan, bilmäm ne. Onnarı zerä istärdi canına girmää dä canından, içindän kırmaa. Annêêrsın mı? O следовательlerdä sän veriläsin dä söläsin, nicä onnar isteer. Ama sän, deer, bu insannar, te, adam yazêr, bu insannarın içindä ölä bir kuvet var da, ani onu hiç, ölä bir dooruluk, ölä bir şafk, ani onu hiç kimsey yok edämäzdi, kapayamazdı, durgudamazdı. Da te o şaşardı. O şaşardı. Da te o yapêr çıkış, zerä bu yukardan, Saabidän geler. Da bän annardım. Te ne lääzım supermen olmaa deyni. Sana diil lääzım pek çok kuvet, milionnan para. Sana lääzım inan olsun. Te insan dua eder. O te okuyêr Bibliyayı, inanêr Allaha, İisus Hristosa. Te bu insanı ne dä olsa, onda taa inan varkan, hiç bütün dünnä ona karşı gitsin, onu biricii kıramayacek. Zerä Saabi onun içindä, onun yanında, onunnan. Da o pek çok örnek getirer bölä insannarı. Bän şaşardım. Şaşardım, şaşêrım da okuyarak bu işleri. Bu da hem taa bir argument. Doorulaa, saman yanêr, ama halis iş yanmêêr, kalêr zorluklarda. Dooruluk, biz söledik, o yapêr insanı serbest. Da sän tanıdıykan dooruluu, kapanda da serbest. Seni ancak korkutsunnar türlü işlärlän, ama sän artık bilersin, ne hem paalı. Bän inanêrım, ani bölä inan var nicä olsun bizim vakıtlarda da, sendä dä, bendä dä, herkezindä. O diil, ani onnar nesoy da ayozlar, ani sade onnara bölä verilmiş. Allah verer herkezinä. Da taa ilk hristiannarda bu vardı, ilk asirlär, Neronun vakıdında hep devlet pek sık denämiş yok etmää bu inanı insannarda. Yok edämemiş. Zerä dooruluu sän yok nicä yok edäsin. Sän kendin kırılacan, ama o kalacek, annêêrsın. Da. Te ölä dä oldu. Da. Te sän baştan sordun, özlämişim Moldovayı. Bän şindi hep te bu soruşlan yaklaştırarak annêêrım ki, bän özleerim te Moldovayı. Bän burada duudum, bän burada büüdüm. Ama neredä dä bän yaşamasam, bän bileräk te bu dooruluu, bileräk, ani adamda var can, ani öldüünän bitmeer bişey, öldüünän biz geçeriz ya Allahın padişahlıına, ya cendemä, bileräk, ani diveçliin yanında bizim yaşamamız 80 mi yıl olsun, 90 mı, 100 dä olsa, o sän bir küçücük paycık. Bän annêêrım, ani neredä dä biz yaşamasak, biz burada musaafirsik. Dönsäm Moldovaya, kalsam Germaniyada, başka erä geçsäm, yaşamak kısa, da yaşamak geçer hızlı. Ama bän tutunêrım Germaniyadan da, ani bän sö kalacam orada, bän oralıyım. Bir erdän tutunmêêrım. Neçin sä gelecek vakıt da bän dä ölecäm. Senin vatandaşlıın göktä demäk. Dooru. Biz, o hepsimiz gideriz, hepsimiz geçecez bu erdän, kimsey kalmayacek. Ama bän bileräk bu dooruluu, bän sevinerim, ani benim vatanım göklerdä, da bän tutunmêêrım te bu erdeki işlerdän. Bän savaşêrım yaşamaa, bän savaşêrım Allahı sevmää, savaşêrım insannarı dolayında sevmää. Orada, neredä bän şindi bulunêrım, orada izmet etmää, orada iilik yapmaa, orada benim inanımı göstermää, bir şafk olmaa. Bekim gelecek vakıt buraya geeri dönmää, dönecäm. Ne dä olsa. Da. Ama bän annêêrım, ani biz herdä musaafirsik. Burada da olsak, orada da olsak, kimsey kalmayacek bu erdä. Da te bunu bilärkän, bän var nicä taa bol, taa ilin türlü zorluklarlan da karşılayım. Zerä bän annêêrım, ani dünnä bitmeer bu zorluklarlan. Ani biz bunnarı var nicä geçirmää, da te bu örneklär, ani sän söleersin, ani Soljenitsın yazmış, Onnar genä bizä bunu aklımıza getirerlär. Bu işleri çoyu yazardı. Herbir pokoleniyada, herbir devlettä, herbir zamanda, herbir asirdä, vek, asirdä vardı kendi insannarı, kim yazardı dooruluu bu işlär için. Kim diktaturaya karşı durardı, kim aaraştırardı dooruluu da istärdi tutunmaa ondan da verilmemää. Da bütün istoriya bizä gösterer bunu. Bak, 21 asir artık. 21, da 2000 yıldan zeedä insannar, taa İrodtan başladı bu iş, bak, Hristosa karşı. Onun lafına karşı. O istärdi Hristosu öldürmää taa duuduunan, küçükkän taa. Da o zamandan beeri taa bizim günä kadar hiç durgunmêêr bu güreş. Te biz şindi lafederiz te bu iş, te bu laflar, te bu kiyat. Dünnenin taa çoyu inanmêêr. Ne o işlerä, ne biz lafettik. Biz kendi bakışımızı sölämedik. Bu kiyattan lafederiz, Allahın lafından. Dünnenin taa çoyu güreşer karşı bu işlerä, bu doorulaa. Ama nicä yazılı Bibliyada, dünnä bitecek, ama benim laflarım bitmeyecek. Ani Saabinin lafları herzaman kalacek. Onun dooruluu. O iş, ne mutlu o cannar, kim buldu dooruluu da günahları onun afedilmiş oldu. Da kim gezer dooruluklan. Neredä dä yaşasa o, neredä dä bulunsa, onda var raatlık. İçindä, canında. O kaybetmeer umudu hiçbir zaman. De bu umudu yok nicä ondan alsınnar. Say var nicä öldürsünnär. O zaman da o gider Saabiyä gökä, annêêrsın. Bu ölä bir iş, neyi sendän hiç kimsey alamayacek. Senin inanın, senin kimliin. Annêêrsın? Te bu şaşılacek iş. O inflyaţiyaya verilmeer. Saa ol, ani geldin podkastımıza, Mihail. Sevindim, ani ana dilini taa tutêrsın aklında. Ani ölä bir örneksin bizä. Ani var gençlär, gagauzlar, kim bir severlär dooruluu, kim çetin durêrlar inanda Saabi İisus Hristosa, inanêrlar Onun lafına, aaraştırêrlar Onu. Te bu türlü sän gagauzsun, işleersin sade bir iştä Germaniyada. Hem İi Çobanı da sän beenersin. Biz sennän barabar İi Çobanda çok iş yaptık. Taa, ver Allah, yapacez da. Kendin dä video yapardın bu kanalda. Varınca taa bakarsınız. Taa aşırı da beki biz şindi koyacez bir programaya onun videosunu da. Bän çok sevindim. Saa olun, teklif ettiniz. Da bän hep sevinerim, hem isteerim sölemää sizä saa olasınız. Bän sanêrım, ani bu bir halizdän paalı iş. Büünkü vakıtta internetta, neredä dolu türlü informaţiya, da herkez satêr, savaşêr nesä dä satmaa ya da, nu, ama hepsicii alêr bizim vakıdımızı, te girmişkän telefona, çevireräk, siirederäk bir parçacık şafk, bişey işitmää, hem ana dilindä. Bän yaşayarak yabancılıkta, bän sanêrım ki, kalan gagauzlar, kim hep yabancılıkta yaşêêr, onnar bennän kayıl olacek. Bu bir büük iş. Ani bizim insan için, te bu dooruluu, soruşları onnara sölemää, kaldırmaa bu temaları, bu diil kolay iş. Bunun için sizä, siz saa olasınız. Saa ol, geldin, kal saalıcaklan. Saalıcaklan.